Santabi godang ma di punguan na pinarsangapan. Na parjolo sahali marulak-ulak dope hita tutu mandok mauliate tu adopan ni Amanta na martua Debata na mangalehon ari na uli di hita saluhutna, i ma dipandonganina di hita. Mulai di na mamungka ulaonta sahat tu na mangujungi, tongtong do di bagasan las ni roha hita. Suang songon i ma di hamuna suhut paranak dohot parboru. Nunga tung tangkas diida hami di sada ni rohamuna, i ma di na mamungka, di na manjalo dohot na manggarar adat na gok hamuna. Asa dapot ma tutu hata ni na tua-tua dohononnami, asa palintang ma pagabe, tumundalhon sitodoan. Arimu ma tutu sahat gabe, ai nunga tung tangkas hamu marsipaolo-oloan. Jala dison dipasahat hamu tu hami, i ma pinggan na hot di hundulanna dohot parbue pir, jala marisihon napuran dohot rupia. Asa dapot ma tutu hata ni na tua-tua, dalannami mangolophon na uli, mangolophon na denggan, mangolophon hagabeon pinta ni ulaonta di bagasan tingki on. Di hata ni pinggan pasu, asa palti bulung siala, lomak maompu-ompu, manumpak ma tutu di angka sahala. Saluhutna pininta ni ulaonta di bagasan tingki on, sai Tuhanta ma na mamasu-masu. Jala adong dison parbue sakti, parbue siribur-ribur. Asa anggiat ma tutu torop maribur di hamuna marpinompari sian anak, marpinompari manang sian boru, matangkang ma i nang juara. Jala adong do tutu dison marisihon napuran sibulung rata, i ma hasoloman ni amanta raja, tarlumobi ma inanta soripada. Na tua-tua do tutu na mandok, asa napuran ni Lumban Judu ma i tu harambir ni pahae-hae. Horas ma di hamuna hasuhuton, paranak dohot parboru. Molo tung pe dompak hamu laho tu julu, horas molo tung pe dompak jae. Jala adong do dison, i ma rupia sipalas roha, na laho dalannami mangolophon na uli, mangolophon na denggan, na laho sipalas roha ni dakdanak na metmet, tarlumobi ma di angka na matua. Tongtong ma hata ni na tua-tua dohononnami, asa tu sanggar ma i amporik, tu lubang ma i anggo satua. Horas ma tutu di hamu angka dakdanak na metmet, horas ma nang matua. Suang songon i ma dohononnami, pininta ni ulaonta di ari na uli on, di anak dohot di parumaen, suang songon i ma nang di hela dohot di borumuna. Asa dapot ma tutu hata ni na tua-tua, asa tubuan laklak ma nasida, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma nasida, tubuan boru, dongan nasida ma saur matua. Asa bagot na mararirang ma na niagatan di robean. Badan nasida tong na so jadi sirang, tondi nasida marsigomgoman. Asa sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat antong di na manjalo, manggarar adat na gok, hamu suhut paranak dohot suhut parboru. Disaksihon hami dongan na tua-tua ni huta, tarlumobi ma di angka raja ni tuturmuna, sian suhi ni ampang na opat, pihak paranak dohot parboru. Sahat ma liat gabe, sahat ma tu parhorasan. Antong di hita saluhutna, asa olop na uli, olop nang panggabean, olop nang parhorasan. Rap mandok ma hita tolu hali olop-olop. Olop, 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 olop. Horas, horas, horas. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Jadi songon i ma di hata ni olop-olop na boi tarpatupa hami di angka sundut dongan na umposo. Atik dia adong di angka ulaon na hombar di adat habatakonta i, songon i ma na boi asa boi songon pedoman di hita saluhutna. Atik adong antong di angka na hurang lobi manang na hurang andol di angka pandohan niba, asa tangan do botohon, ujungna i ma jari-jari. Bangko ma antong hata dohonon, dalan niba marsantabi. Horas, horas, Libo Jaya, Kandis.